Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di pagi hari yang mulia ini, bersama-sama kita berkumpul untuk memperingati haul guru kita, orang tua kita, Al-Habib Sulaiman ibn Al-Habib Umar Bah Hashim. Mudah-mudahan perkumpulan kita di pagi hari yang mulia ini menjadi sebab turunnya rahmat dan barakah, sehingga tidak kita bangkit dari tempat yang mulia ini melainkan semua dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, kesusahan kita dimudahkan, rizki kita dimurahkan, rumah tangga kita diharmoniskan, penyakit kita disembuhkan, hutang piutang kita dilunaskan berkat sahibul hal dan berkat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau yang suci dari segala noda, dan kepada para sahabatnya yang telah bersungguh-sungguh menolongnya baik secara tersembunyi maupun terbuka, dan kepada orang-orang yang telah mengikuti mereka di atas jalan hidup yang paling mulia, dan kepada kami ya Allah yang maha pengasih dari semua yang berbelas kasih, yang sama kita cintai dan yang sama kita muliakan para habaib, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus orang tua kita, guru kita Al-Habib Hussein bin Umar Bah Hashim, dan juga orang tua kita Al-Habib Ali bin Umar Bah Hashim, dan juga orang tua kita, guru kita Al-Habib Hasan bin Muhsin Bah Hashim, dan juga guru kita Al-Habib Syekh bin Abu Bakar Bah Hashim, dan yang sama kita cintai Al-Habib Abdullah bin Zain Bah Hashim, Al-Habib Naufal bin Syekh Ridwan Bah Hashim, dan juga hadir di tengah kita Habib Arba'in Bah Hashim, dan para habaib yang lainnya yang tidak dapat ulun sebutkan nama beliau satu persatu, juga hadir bersama ulun dari Kota Baru Al-Habib Idrus As-Segaf, Al-Habib Idrus ibn Al-Habib Mahmud As-Segaf. Kita doakan mudah-mudahan para habaib kita, guru-guru kita diberikan panjang umur, sehat walafiat, sehingga dapat membimbing kita di jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ketahuilah sesungguhnya mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Di dalam hati mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala tidak ada rasa takut, ataupun di dalam hati mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala tidak ada rasa sedih sedikit pun. Takut mereka hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Jadi ngarannya wali itu lain nang bisa berjalan di atas banyu. Ngarannya wali lain nang bisa terbang. Ngarannya wali lain nang kada makan nasi. Supaya kita mengerti siapa itu mereka kekasih Allah Subhanahu wa taala, supaya kita kada dibunguli orang, supaya kita kada dikibuli orang. Sedikit-sedikit kita melihat kelebihan orang dikira wali, lihati dulu sesuai kada ucapan lawan perilakunya, lawan syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang itu mempunyai kelebihan tapi ucapan perbuatan tidak sejalan, tidak sesuai dengan ajaran syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu lain wali. Contohnya nang kayak siapa? Syekh Baba, orang India. Syekh Baba itu mati gara-gara dibunuh oleh orang Indonesia. Itu Syekh Baba pernah datang ke NTB, Nusa Tenggara Barat, Pak Bu. Di NTB itu kemarau panjang. Kemarau panjang. Orang minta hujan, kada turun hujan. Datang Syekh Baba, datang India. Ini orang kada beriman non Allah Subhanahu wa taala, kada percaya lawan Allah Subhanahu wa taala.
datang Syekh Baba ke NTB, itu 3 kali aja Pak Bu Syekh Baba menghantak batisnya, dang dihantak lawan Syekh Baba, keluar hujan. Kira-kira lamunnya kita kadabi ilmu mengakui inya pasti wali, atau seandainya inya bepadah Tuhan, pasti kita yakin itu tuh Tuhan. Jadi wali itu lain yang bisa terbang, wali itu lain yang bisa berjalan di atas banyu, atau wali itu lain yang kada makan nasi jadi wali, tapi mie goreng 10 dus seminggu, itu lain wali. Wali itu sudah diberi gambaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Kada pernah merasa takutan, kada pernah merasa sedih di dalam hati mereka kepada Allah, di dalam hati mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Contohnya siapa? Masyitah binti Fir'aun. Masyitah binti Fir'aun. Masyitah itu tukang sisir anak Fir'aun. Jadi waktu Masyitah menyisiri anaknya Fir'aun, tegugur sisirnya Masyitah. Diambil lawan Masyitah, bismillah ta'isa Fir'aun. Bismillah, dengan menyebut nama Allah celakalah Fir'aun. Jadi jar anaknya Fir'aun, Masyitah, awalaki rabbun ghairu abi, apakah engkau mempunyai Tuhan selain ayahku? Nang betakun anaknya Fir'aun. Dijawab lawan Masyitah, iya aku mempunyai Tuhan selain ayahmu. Jadi jar anaknya Fir'aun, awas ikamlah kupadahakan lawan abahku kena. Abahnya siapa? Ya Fir'aun. Terus dipadahakan lawan abahnya Fir'aun. Abah, ujar anaknya Fir'aun, itu anak buah pian Masyitah beisi Tuhan selain daripada pian. Dikiau Masyitah lawan Fir'aun, ditakuni lagi lawan Fir'aun. Ya Masyitah, ujar Fir'aun, awalaki rabbun ghairi, apakah engkau mempunyai Tuhan selain aku? Jadi jar Masyitah, na'am, rabbi wa rabbukallah, Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah Subhanahu wa taala. Padahal Masyitah tahu siapa nang dipandirinya, Fir'aun, orang yang mempunyai kekuasaan, orang yang mempunyai kerajaan, orang yang mempunyai kekuatan, tapi ngaran di dalam hatinya tidak ada rasa takut selain kepada Allah. Maka dijawab oleh Masyitah, Rabbi wa Rabbukallah, Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Jadi mereka para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala, di dalam hati mereka itu kededa rasa takutan, kededa rasa sedih di dalam hati mereka, karena di dalam hati mereka ada iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya lanjutan ayatnya, lantas siapa mereka para aulia Allah? Mereka para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka para aulia Allah adalah orang yang senantiasa, adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya iman, wa kanu yattaqun, dan mereka senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamunnya ada 2 modal, itu ada kesempatan kita jadi kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita seberatan yang hadir di tempat yang mulia ini dijadikan kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi modalnya yang pertama iman, yang kedua senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lawan Pak Bu, orang yang bersimpuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala melalui pintu mereka para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala tidak bakalan rugi. Doa mereka pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi lamunnya kita nih berdoa tapi kada dikabulkan non Allah ta'ala, pantas, wajar. Kenapa? Mulai ujung rambut sampai ujung batis nang dipakai haram, nang dimakan haram, nang diminum halal haram, nang digawi haram. Nah kayak apa doa kita hendak diijabah lawan Allah Subhanahu wa taala. Syarat doa kita itu hendak dikabulkan non Allah taala, mulai ujung rambut sampai ujung batis itu seberatan halal, nang dimakan halal, nang diminum halal, nang dipakai halal. Lamun ada nang haram tuh doa kada bakalan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus nang kayak apa Pang? Amun sudah keadaan kita nang kayak itu, tapi kita perlu butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita pakai perantara, makanya kita pakai wasilah, kita meminta kepada Allah berkat mereka kekasih Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan berkat mereka kekasih Allah Subhanahu wa taala, doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kada minta lawan wali, kada minta lawan kubur. Bungol orang minta lawan kubur, minta lawan Allah, tapi berkat perantara mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nih kita datang ke sini banyak membawa harapan, kita banyak membawa hajat, sampaikan seberatan lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seberatan hajat kita digobul lawan Allah Subhanahu wa taala berkat sahibul hal ala Habib Sulaiman bin Umar Bah Hashim, amin ya rabbal alamin. Itu dulu pernah ada satu kisah Pak Bu, ada satu kampung kemarau panjang. Ini orang keluar sholat istisqa minta hujan, tapi kada dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekampungan sholat istisqa minta diturunkan hujan, tapi kada turun hujan, kada diberi lawan Allah Subhanahu wa taala. Sampai akhirnya ada satu orang lewat di kampung itu, melihat orang kampung minta hujan lawan Allah Subhanahu wa taala, tapi kada diturunkan hujan. Sampai akhirnya orang nang lewat di kampung tadi bepandir lawan orang kampung, coba pang ulun nang meminta lawan Allah Subhanahu wa taala, ulun nang meminta hujan, siapa tahu turun hujan, ujar orang nang dilewat di kampung tadi itu. Jadi jar orang kampung, kami ini sekampungan berdoa lawan Allah taala kada dikabulakan. Nih kami sekampungan sholat istisqa kada dikabulakan, masih kemarau kada turun hujan. Tapi jar orang kampung, ayo coba akan pian nang berdoa, siapa tahu doa pian dikabulakan lawan Allah taala. Bangkat doa orang tadi itu, Allahumma bihaqqi ma fi hadzal ras isqiha ulain nas. Ya Allah, berkat apa yang ada di kepala ulun, isqiha ulain nas, turunakan hujan gasan ini manusia. Kada lawas turun hujan. Orang nih bingung lawan himung. Apa jarnya anang ada di kepala pian. Doanya hebat. Allahumma bihaqqi ma fi hadzal ras isqiha ulain nas. Ya Allah, berkat apa yang ada di kepala ulun, turunakan hujan. Langsung turun hujan. Orang himung lawan bingung, ditakuni lawan orang kampung, apa gerang nang ada di kepala pian itu. Jadi jar orang tadi di kepalaku sama nang ada di kepala ikam. Di kepalaku ini ada kepala, ada 2 biji bola mata. Tapi bedanya ujar orang tadi itu, dulu kedua bola mataku ini pernah memandang wajahnya Syekh Abu Yazid Al-Bustami, seorang wali min auliyaillah Subhanahu wa taala. Aku meminta kepada Allah berkat mataku yang pernah memandang wajahnya para aulia Allah Subhanahu wa taala. Berkat kedua bola matanya, doanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dulu ada lagi orang masuk ke rumahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Maling masuk ke rumahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Inya kada tahu hendak mencuntan, hendak maling, hendak mengambil rumah, hendak mengambil harta orang di dalam rumah. Masuk, kada tahu nang dimasukinya nih rumah wali, rumahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi pas masuk ke dalam rumah, yang ngarannya wali itu kebiasaannya bangun malam, Pak. Nah ini kebiasaan mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamunnya kita tuh hendak tahu tuh wali, kawaninya bawainya duduk kita seminggu sebulan, lihat keadaannya nang kayak apa. Keadaan mereka para aulia Allah itu dipadahkan malam mereka para aulia Allah taala bakka ulailatih sajadu khalwatih min khaufi malikih. Di tengah malam mereka menangis kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu keadaan mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Kadada wali main gapleh itu kadada. Kadada wali main remi itu kadada. Mengaku wali begantungan di gardo kadada. Itu lain wali, wala nih gitu. Ada wali. Wali itu disifati bakka ulailatih, menangis di tengah malam, sajadu khalwatih, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dikatakan gaumun idza arkhadzalamu sudulah lam tulfihim rahnal wita wal majja' bal talgahum umudal maharibi guwama lillahi akrim bis sujudi rukka yatluna ayatil qur'ani tadabbura fihi walakal ghafilil mutawazza'i. Itu mereka kalau sudah malam menutup dengan tirai kegelapan, mereka berdiri tegak seperti mihrab yang ada di masjid. Mereka ruku sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, membaca daripada setiap ayat suci Al-Qur'an, mentadabburi daripada setiap firman Allah Subhanahu wa taala. Itu mereka keadaan mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Bakka ulailatih sajadu khalwatih min khaufi malikih, disebabkan karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bahkan mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala ketika bangun di malam hari, bukan hanya mendoakan dirinya, tapi mendoakan kita seberataan. Bahkan orang yang memusuhinya sekalipun didoakan oleh mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang memusuhi wali itu didoakan lawan mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang memusuhi Habib Rizik Syihab itu didoakan setiap malam lawan Habib Rizik Syihab. Itu tanda wali min aulia Allahi subhanahu wa ta'ala. Baka'u lailatih sajadu khalwatih min khaufi malikih. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani bangun di tengah malam. Tahu kan, tuan rumah bangun di tengah malam. Jadi maling tadi itu masuk ke bawah meja. Kada sampai di situ, si maling tadi Pak terkajut, ada 20 orang masuk ke rumahnya Syekh Abdul Qadir Jailani, ngarannya wali. Datang wali mahabarakan bahwasanya wali yang di sana Fulan bin Fulan meninggal dunia. Jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani, tenang, ada gantinya. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, ada gantinya. Ikam kada perlu khawatir, ada gantinya. Inya wali abdal itu kan lamunnya meninggal harus ada gantinya. Nah, jadi mencari gantinya, datang wali pulang belapor lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani ini kan Sultanul Aulia, pemimpinnya para aulia. Itu telapak kakinya Syekh Abdul Qadir Jailani berada di atas pundaknya mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Sultanul Aulia, pemimpinnya para aulia. Jadi datang wali melaporkan non Syekh Abdul Qadir Jailani. Oh tenang jar Syekh Abdul Qadir Jailani, tenang. Ada gantinya, ada jar sidin. Itu maling nang bokulim di bawah meja di kiau sidin. Ya sarik. Maling keluar jar sidin. Ukhrut ya sarik. Maling keluar jar sidin. Maling tadi, salah rumah aku jar maling nih. Masuki rumah wali. Dikiranya rumah bupati nang dimasukinya. Sekalinya memasuki rumah Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Wali tadi itu Syekh Abdul Qadir Jailani mengiau maling keluar ikam jar maling. Jadi maling tadi keluar menggatar. Ikam hendak jadi wali, ya menggatar. Maling ditawari jadi wali. Seketika itu maling masuk ke rumahnya Syekh Abdul Qadir Jailani, diangkat jadi wali min auliaillah subhanahu wa ta'ala. Maling masuk ke rumah wali, keluar jadi wali. Kada rugi orang yang bersimpuh di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala melalui perantara mereka para aulia Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya kita datang ke sini banyak berisi hajat, banyak berisi harapan. Insya Allah seberatan hajat kita, seberatan harapan kita akan digobul, akan diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tapi jangan asal-asalan menunjuk orang wali. Jangan asal-asalan menunjuk orang wali. Ini gara-gara sesuai lawan hati kita, sesuai lawan kehendak kita, sesuai lawan perasaan kita. Itu wali jar. Nang lebih parah lagi, itu sekalinya Habib jar. Mangkat orang jadi Habib, seorang lain Habib bungol. Seorang lain Habib, mangkat orang jadi Habib. Karena suka aja hatinya, karena pasrek aja lawan hatinya. Si Din tuh wali jarnya. Limbah itu ujung-ujungnya, sekalinya si Din tuh Habib jua jarnya. Ya nang sekampungan akhirnya jadi Habib. Kada kau. Ini orang malun, orang terlanat. Kenapa jadinya terlanat? Kawitannya seorang kan diakuinya. Kawitannya si A, limbah itu si B dikakuinya, itu kan orang terlanat toh. Karena kawa haram orang nang bakaku jadi Habib dapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kawa mereka para aulia Allah mengharapkan syafaat Rasulullah melalui perantara mereka ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan seorang bekaku-kaku keturunan Nabi, padahal kita lain keturunan Nabi. Nang kayak apa kita hendak dapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Atau kada mengaku Habib juga, tapi bejilon keluarga Nabi, kada kawa. Kada mengaku Habib, tapi memusuhi lawan keluarga Nabi, kada kawa. Ditolak cinta kita lawan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa jar Nabi? Ahibbullah lima yaghzukum bihi min ni'amih wa ahibbuni li hubbillah wa ahibbu ahla baiti li hubbi, jar Nabi. Cintailah Allah, kata Rasulullah. Ini pesan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
15 abad yang lampau Nabi sudah mengingatkan lawan kita, Nabi sudah memadahkan lawan kita, Nabi sudah memperingatkan lawan kita. Ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih. Cintailah Allah karena nikmat yang telah Allah berikan kepada kalian. Lamunnya kita nih hendak menghitung nikmatnya Allah Subhanahu wa taala, kada kawa bakalan kita nih kada kawa menghitung nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Saking apa? Saking banyaknya tuh nikmat pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Lamunnya kita hendak menghitung nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita kada kawa menghitung. Itu pernah Pak Bu Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud pernah bertakun lawan Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, jar Nabi Daud alaihi salam, nikmat yang paling kecil, ya Rabb, apa nikmat yang paling kecil yang pernah engkau ciptakan? Jadi jar Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang paling kecil yang pernah aku ciptakan, kata Allah Subhanahu wa taala, nafas yang setiap hari kalian hirup yang menjadi oksigen. Dengan nafas tadi kita bisa beraktivitas, dengan nafas tadi kita bisa bekerja, dengan nafas tadi kita bisa menurih, dengan nafas tadi kita bisa menduduh sawit, dengan nafas itu pula kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kada supanlah kita lawan Allah taala. Tuh coba pian lihat ke rumah sakit di Kota Baru tuh. Orang hendak dihinak tuh menukar apa? Nukar oksigen. Kada murah harganya oksigen supaya kau bihinak. Kita nih bihinak gratis, kada dimintai bayaran lawan Allah Subhanahu wa taala. Dengan nafas itu pula kita bermaksiat kepada Allah. Dengan nafas itu pula kita berkhianat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus Nabi Daud alaihi salam bertakun lagi lawan Allah taala, ya Rabb, kalau nafas yang setiap hari kami hirup itu adalah nikmat yang paling kecil yang engkau berikan kepada kami, lantas apa nikmat yang paling besar yang pernah engkau ciptakan untuk sekalian alam? Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang paling besar yang pernah aku ciptakan adalah kuciptakan kekasihku Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu nikmat yang paling besar yang pernah Allah taala ciptakan. Walhamdulillah, kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala. Kita kada meminta lawan Allah, kita kada pernah memohon lawan Allah, tapi kita dijadikan sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi Musa alaihi salam hendak melepaskan pangkat kenabiannya supaya kawa jadi umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa hendak melepas pangkat kenabiannya supaya kawa jadi umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita akan mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita dijadikan sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang telah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Kuntum khairu ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Siapa itu? Umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya dari Imam Muhammadin al-Busiri, busyra lana ya ma'syaral islami inna lana minal inayati ruknan ghaira munhadimi lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Kita menjadi semulia-mulianya umat berkat siapa? Berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad 15 abad yang lampau sudah berwasiat lawan umat sidin, ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih wa ahibbuni lihubbillah, dan cintailah aku, kata Nabi Muhammad, karena cinta kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sampai di situ ujar Nabi, wa ahibbu ahla baiti lihubbi, dan cintailah keluargaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena cinta kepada aku, ujar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan pandang kelakuannya, jangan pandang fisiknya, jangan lihat perilakunya, tapi yang kita pandang ini darah daging Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lamunnya kita melihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah kayak apakah lakunya, nah kayak apakah gayanya, nah kayak apakah bahasanya, pasti di dalam hati kita tertanam kecintaan kepada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun nang mabuk jangan diumpati. Habibnya mabuk, kita mabuk ada apa-apa, itu salah. Kada boleh diumpati. Maksud cinta itu kada buta. Nang baik kita umpati, nang kada baik jangan diumpati. Ada Habib mabuk,
jangan diumpati, wajib dicintai, tetap wajib kita mencintai. Sekalipunnya ahli pemabuk, sekalipunnya ahli maksiat, wajib tetap kita mencintai mereka, keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi haram hukumnya lamunnya kita mau umpati perilakunya yang menyimpang lawan ajaran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an, beliau mengatakan, ya ahla baiti Rasulillah hubbukum farudun minallahi fil Qur'ani anzalah kafakum min azimil gadri annakumu man lam yusalli alaikum la salatalah. Ini perkataannya siapa? Imam Syafi'i. Kita seberatan bermadhab Syafi'i. Kita nih mengaku-ngaku madhab Syafi'i tapi memusuhi keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kan kisahnya nih madhab Syafi'i nih. Ya, kita fikihnya fikih Syafi'i, akidahnya akidah Asy'ari. Akidah Asy'ari, fikih Syafi'i itu seberataan mengajarkan cinta kepada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hajar membaca kitab Fathul Qorib, hajar membaca kitab Fathul Wahab misalkan, wah petantang petenteng, ilmunya juga ajar bungol. Itu orang bungol. Kada mengartinya kasihan. Ini lain masalah keilmuan, tapi ini darah daging Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menghormati mereka berarti kita menghormati Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mencintai mereka berarti kita mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Syafi'i, ya ahla baiti Rasulillah, wahai keluarga Rasulullah, hubbukum farudun minallahi fil Qur'ani anzalah. Kecintaan kepada kalian wahai keluarga Rasulullah hukumnya wajib yang telah Allah turunkan di dalam Al-Qur'an. Wajib hukumnya mencintai keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam pendapatnya Imam Syafi'i yang mutaqaddimin, barang siapa yang di dalam salatnya tidak bersolawat kepada keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, la salatalah, kada sah sembahyangnya tuh, kada sah. Orang tuh sembahyang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, kada berbuat wa ala ali sayyidina Muhammad, ujar Imam Syafi'i, la salatalah, kada sah sembahyangnya. Al Muhammad siapa? Ini nang di hadapan pian nih Al Muhammad. Ini keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pendapat mutaqaddimin. Adapun pendapat mutaakhirin, ujar Imam Syafi'i, orang yang kada membaca salawat lawan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, inya disunnahkan untuk sujud sahwi. Orang yang kada bersolawat lawan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa jar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? An asila ila garabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min an asila ila garabati. Ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, menyambung tali kekerabatan dengan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih aku cintai, ujar Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, daripada menjalin hubungan dengan kerabatku sendiri. Siapa itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Orang yang dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang senantiasa menemani perjuangan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar itu pandiran sidin, an asila ila garabati Rasulillah ahabbu ilayya min an asila ila garabati, menyambung tali kekerabatan kepada keluarga Rasulullah lebih aku cintai daripada menyambung tali kekerabatan terhadap keluargaku sendiri. Ini perkataan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Bagaimana perlakuan Sayyidina Umar bin Khattab? Datang orang pada Sayyidina Umar bin Khattab, jar Sayyidina Umar bin Khattab, kena aja dahulu lah, ada waktunya kita membahas permasalahan masalah ini. Orang tuh disuruh bulik dahulu lawan Sayyidina Umar bin Khattab. Sekalinya di kejauhan ada cucu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Jadi jar Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, ini pinanya Sayyidina Umar bin Khattab ini kada menerima tamu, kita bulikan aja dulu kae. Ujar Sayyidina Husain. Dilihat mulai jauh, Sayyidina Umar nih melihat Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dikiau. Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, sini pian. Datang Sayyidina Hasan, datang Sayyidina Husain. Hendak kemana? Ulun tadi rencana hendak belangan wadah pian wahai Sayyidina Umar, tapi ulun lihat pian lagi sibuk. Gasan yang lain ulun sibuk, tapi gasan pian berdua ulun kedada sibuknya.
Itu perlakuan Sayyidina Umar bin Khattab kepada cucu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada sahabat Nabi yang benci lawan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan perlu kita tekankan, kadada keluarga Nabi yang benci lawan sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi kisah-kisah Syekh, kayak Syekh Abdullah Basaudan, kayak apa kecintaannya lawan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Indonesia itu ada ngarannya Kiai Hasan Genggong. Kiai Hasan Genggong. Kiai Hasan Genggong ini ada Habib, ada Sayyid, ada Ayib. Itu kada bepadah. Ini Habib, ini Sayyid, kada bepadah. Mulai jauh Sidin sudah mencium ini Sayyid, ini Habib. Kenapa? Aku mencium bau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di tubuh mereka. Kenapa? Karena di dalam diri mereka mengalir darah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh kiai, itu Syekh Abdullah Basaudan datang. Syekh Abdullah Basaudan datang. Habibnya majeduk. Itu mbok keledai. Jadi jar Syekh Abdullah Basaudan apa nang bisa ulun layani pian. Jadi jar Habib tadi itu uruti batisku, diuruti batis Habib tadi itu. Limbah tuntung uruti batis Habib tadi, ujar nang Habib tadi itu tuh uruti lagi keledaiku. Keledai disuruh. Siapa nang disuruh? Syekh itu kalau kita di sini ya Syekh asal sambat aja. Oh Syekh jar. Asal bolangnya aja nang kayak ketaran ayam, wah Syekh jar. Di Mesir Ustadz itu kan sembarangan begalar Ustadz itu profesor. Nah kalau Syekh di Tarim itu bujur-bujur Syekh, bujur-bujur orang alim dan mengamalkan lawan ilmunya. Kayak apa perlakuannya lawan Habib? Kada batis sidin aja nang diurutakan, batis keledai sidin diurutakan. Sampai akhirnya guring malam bermimpi lawan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad berterima kasih. Terima kasih kamu sudah melayani anak cucuku. Inya karena kau membalas aku jar Nabi kena nang membalas. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu orang yang tahu berbalas budi. Anak cucu sidin karena kau membalas tenang. Kena Nabi Muhammad nang membalasakan lebih dari apa yang kita harapkan. Jadi dalam mimpinya ujar nang Syekh Abdullah Basaudan bertamu lawan Nabi, apa kehendak ikam? Jadi jar Syekh Abdullah Basaudan, ulun kada bisi kehendak apa-apa. Satu aja kehendak ulun hendak melihat pian secara yaqdah, kada laut mimpi. Hendak melihat pian secara yaqdah. Bangun Syekh Abdullah Basaudan di hadapannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat siapa? Berkat cucunya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiai Hasan Genggong. Kiai Hasan Genggong. Itu ada Sayyid mabuk di tengah jalan. Sayyid mabuk. Sidin lewat pakai mobil. Kiai lewat pakai mobil. Dilihat Sayyid nang mabuk tadi, lain alim, lain orang alim. Kalau pian mencintai Habib yang alim nyaman. Coba pian mencintai Habib nang betindik. Betindiknya kada di telinga, di hidung ditindiknya. Ayo, nah kayak apa? Amunnya kawa pian mencintai, nah itu namanya top tuh. Amun mencintai nang kayak Habib Muhammad ini Masya Allah lurus orangnya. Ini ihdinas siratal mustaqim. Pian mau umpati selamat. Cuma umpati nang kada sesuai lawan ajaran syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laning kepala, pusing. Apalagi saat menyambati. Apalagi menyambati bungol, katulahan. Gara-gara beda paham aja sangkal lawan nubuan Habib. Ya Allah. Ini Sayyid tadi diambil lawan Kiai Hasan. Siapa tadi? Kiai Hasan Genggong diambil lawan Sidin. Dibawa pakai mobil. Masuk ke rumah. Sayyid tadi terbangun sadar. Di mana ulun? Jadi jar Kiai Hasan Genggong, pian beb di rumah ulun. Di kamar khusus ulun jar Kiai Hasan Genggong. Menangis Sayyid tadi. Sadar, tobat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Coba pikirkan. Nah kayak apa perasaan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkat seseorang tersebut, cucu Nabi tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kira-kira itunya kada dapat perhatian dari Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Pasti inya dapat perhatian daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakan kita ini Pak Bu hendak mengambil hatinya Nabi, tapi kita kada hendak memberi hati kita lawan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
amunnya kita nih hendak dapat perhatiannya Nabi, cari perhatiannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melalui perantara keluarga beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, urgubu Muhammadan fi ahli baiti, cari perhatiannya Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kita mencari perhatiannya keluarga Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dapat perhatiannya keluarga Nabi, insya Allah kita dapat perhatiannya Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabahani. Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabahani, Inggih Habib, inggih Habib, inggih Habib. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Beri jalan Sidin. Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabahani, ujar Sidin apa? Faza kalbun bihubbi ashabi kahfin wa kaifa ana bihubbi al Muhammad. Seekor anjing itu selamat karena cinta kepada ashabul kahfi. Wa kaifa ana bihubbi ali Muhammad. Lantas bagaimana dengan aku yang cinta kepada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kadakawa lamunnya kita hendak dapat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka cintailah dulu kita nih hendak dapat cintanya Allah Subhanahu kita nih hendak dicintai lawan Allah Subhanahu wa taala, maka cari dulu cintanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang kada kau mendapatkan cinta daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lamunnya kada mendapatkan kecintaan daripada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita tuh ngalih lamun berurusan sudah lawan keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak apa aja kita nih tabuk batu beribadah nih sujud lawan Allah Subhanahu wa taala, tapi kita kada cinta, kita benci lawan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu ibadah kita kada bakalan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man lam yakun hadan nabiyyu wasilatan ladeh famahrumun sayuqta'u wa yudrada. Barang siapa yang tidak menjadikan Rasulullah sebagai wasilahnya untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, famahrum sayuqta'u wa yudrada, haram, ditolak, kada diterima. Wa man lam yuqaddim hubbahu fi syu'unihi fa'amaluhu raddun walau kana abada. Barang siapa yang tidak mendahulukan cintanya kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'amaluhu, seberatan amalnya, raddun walau kana abada, ditolak sekalipunnya tuh ahli beribadah. Ahli ibadah kada cinta lawan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada melalui perantara Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'amaluhu, seberatan amalnya, raddun, ditolak walau kana abad, sekalipunnya tuh ahli di dalam beribadah, bukan ibadah lagi, ahli di dalam beribadah. Jadi kada kawa mengaku cinta lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kan memusuhi lawan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka cintanya ditolak lawan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan kita nang hadir di tempat yang mulia ini dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kecintaan kepada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ditumbuhkan di dalam hati kita kecintaan kepada keluarga Nabi Muhammad beserta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nih terakhir lagi ngaran bubuhan wali tadi inilah. Wali itu Pak, kita nih lamunnya hendak selamat di dunia itu gawi nang wajib. Lamunnya hendak selamat dunia sampai akhirat itu gawi nang wajib. Contohnya nang kayak sholat 5 waktu, puasa di bulan suci Ramadan. Apalagi ini kita setumat lagi memasuki daripada bulan suci Ramadan. Persiapkan diri kita menyambut bulan suci Ramadan. Limbah itu mengeluarkan zakat. Nang wajib-wajibnya aja kita gawi. Insya Allah tuh selamat, kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi lamunnya kita nih hendak bertambah derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, tambahin nang sunnah-sunnahnya. Sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, jangan jadi orang yang magrur. Orang yang magrur itu kayak apa? Orang yang menggawi sunnah meninggal nang wajib, itu magrur.
mending kita menjadi orang yang ma'dzur. Ma'dzur itu menggawi nang wajib, kada menggawi nang sunnah. Nah ini orang yang ma'dzur, masih mending digawi nang wajib, kada menggawi nang sunnah. Adapun orang yang magrur itu inya menggawi nang sunnah, meninggal nang wajib. Contoh kena nih, sembahyang tarawih 20 rakaat sanggup inya sembahyang tarawih 20 rakaat. Sembahyang subuh 2 rakaat kada sanggup. Nah ini magrur, orang yang tertipu. Jadi lamunnya kita kada kau menggawi nang sunnah, sudah kada ada masalah. Tapi jangan sampai meninggal nang wajib. Jangan sampai meninggal nang wajib, apalagi sholat. Kadada bubuhan wali nang meninggalkan sholat tuh kadada. Jangan percaya lamunnya ada tuh orang bisa berjalan di atas banyu tapi kada sembahyang, kada usah diumpati. Amunnya ada nih orang bisa menggandakan duit. Wadah kami itu Kota Baru ada bisa menggandakan duit. Ada. Belum ditangkap pang lagi orangnya. Ada sudah nang ditangkap mencabuli anak orang, mengaku wali mencabuli anak orang. Kada walinya mengaku ali terus pulang bangsanya, bungol. Gamisnya tuh jubahnya tuh tabal nang ini nah. Nah, jadi duitnya tuh di anaknya di sini nang duit ribuan. Jadi yang punya turun gamisnya beluruk, kada paham juga nang kayak apa caranya. Ada trik. Bungol lainnya, inya kada bungol. Inya pintar, inya bercari duit. Nang bungol siapa? Nang umpat nang bungol. Tahu aja dibunguli orang kenapa umpat? Tuh bebayat juga tuh bebayat 1.500.000 ke dulu tumunnya kada salah. Alhamdulillah sudah di sekolah. Di tangsi di penjara Kota Baru tuh. Kalau anak melangi. Anak umpat bebayat situ 1.500.000 sekali. Kada bisa sembahyangan lagi. Kada berpuasa-puasaan lagi. Kada kawa. Kada ada wali itu nang kada menggawi sembahyang kada ada. Sebejat-bejatnya orang, sejahat-jahatnya orang, sebangsat-bangsatnya orang. Kalau inya masih mau sholat 5 waktu, berbakti kepada bapak dan ibu, mau hadir majelis ilmu, insya Allah suatu saat hatinya akan dirubah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akan menjadi orang yang baik. Tapi kalau sudah kada mau sholat 5 waktu, kada mau hadir majelis ilmu, kada berbakti kepada bapak dan ibu, lihat aja mati jadi hantu. Ada kok dia papai lagi? Apa kada ada kebaikan bagi orang yang kada sholat? La dina liman la sholatalahu, tidak ada agama bagi orang yang tidak sholat. Kada ada, kada kawa. Jadi jangan sampai meninggalkan. Kena aja dulu sembahyang. Amunnya sudah jadi orang baik sampai mati pian kada sembahyang. Terus nang kayak apa caranya? Sholat sampai jadi orang baik. Atau aku jarinya kena aja dulu sembahyang lamunnya sudah jadi ma'rifat nih. Kada kawa. Orang hendak ma'rifat lawan Allah Ta'ala caranya cuma ada 2. Orang nang hendak parak lawan Allah, orang hendak bujur-bujur mengenal kepada Allah, caranya cuma ada 2. Kita hendak mendekatkan diri kepada Allah, caranya cuma ada 2. Ma tagarraba ilayyal mutagarribun bimisli ada'i maftaratu alaihim wala yazalul abdu yatagarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Tuh orang yang hendak dicintai, orang yang hendak parak, orang yang bujur-bujur hendak mengenal lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada cara bagi seorang hamba untuk mendekatkan diri kepada aku kecuali 2. Nang pertama apa? Menggawi nang wajib, nang kayak puasa, nang kayak sholat, nang kayak membayar zakat, haji bagi nang mampu, dan kewajiban-kewajiban yang lainnya. Lawan yang kedua apa? Inya menggawi sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita kalau menggawi sunnah nang barat, nang kayak misalkan kita sholat sampai bangkak batis nang kayak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ngalih kalau itu berat. Karena kau menggawi sudah mala yudraku kulluh la yutraku kulluh. Karena kau menggawi seberataan, jangan ditinggalkan seberatan. Ada sunnah Nabi yang paling gampang nih, siwak. Pakai siwak. Mardatun lil Rabb wa maskhatatun lisyaitan. Orang pakai siwak mula Allah Ta'ala ridha, mula syaitan murka. Kita pakai siwak Allah Ta'ala ridha, syaitan murka. Harganya murah 15.000, bisa menjadi sebab orang itu husnul khatimah, menyebabkan orang mudah mengucap kalimat la ilaha illallah. Maka akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir hayat seseorang
mengucap la ilaha illallah, masuk surga. Nang kayak apa aja dosanya, nang kayak apa aja kesalahannya, diampuni lawan Allah Subhanahu wa taala. Terus bangun guring, baca doa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Amunnya kada kawa sampai habis. Nah itu barang, kada hafal juga nang itu, diingat barang, jangan langsung ngambil HP. Hal-hal yang paling kecil. Apalagi minum. Jangan tangan kiri, minum pakai tangan kanan. Sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal yang paling kecil. Masuk WC batis kiri, keluar WC batis kanan. Masuk WC betutup kepala. Supaya apa? Supaya kada pikun. Supaya kada lali. Hanya 30 tahun umur. Kunci begantung di gulu. Mana kunci kujar? Pikun. Kenapa jadi pikun? Masuk WC kada betutup kepala. Masuk WC kada bersandal. Masuk WC betutup kepala, bersandal. Jangan juga kena melapas tapi di luar melapas dah becawatan. Di WC hanya melapas. Baca doa bismillah a'udzubillah minarijsin najis al-khabithil mukhbith asyaitonir rajim. Masuk tutup kepala, jangan menghadap kiblat. Keluar WC baca doa gufranak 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 alhamdulillahilladzi adhaba anni ma yu'dhini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makan tangan kanan, minum tangan kanan. Minum jangan berdiri, minum berduduk. Nah kayak ini contohnya, nah minum. Nah contoh haus. Namun ada penceramah minum berdiri bulikan aja sudah buhan pian. Apalagi anak didengar. Kada mencontohkan sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal yang paling sepele, minum berduduk. Apa kekanakan kita tuh lajari, mulai lagi halus lajari tentang sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, itu kan sunnah kecil-kecil. Oh, jangan dianggap remeh. La tahqiranna minal ma'rufi syai'an. Jangan pernah menganggap remeh kebaikan. Kita kada pernah tahu, mungkin bisa jadi di situ letak ridho Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad itu kada pernah meninggal sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekecil apapun tuh kada pernah ditinggal lawan Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, sehingga beliau menjadi orang yang dikatakan oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi qarrat bihi ainun nabiyyi Muhammadin fa huwa lahu min ahsanil auladi. Nabi Muhammad girang, senang kepada putranya Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad. Kenapa? Bukan karena nasabnya, tapi karena kesempurnaannya di dalam meneladani jalan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dari hal yang paling kecil. Tapi sekali lagi jangan jadi yang magrur. Magrur tadi apa? Menggawi nang sunnah, meninggal nang wajib. Jadi lamunnya kada kau menggawi nang sunnah kada apa-apa. Gawi nang wajib aja dulu. Setelah kau menggawi nang wajib merasa ringan, tambahi sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamunnya sudah kita gawi wajib sunnah hatta uhibbah jar Allah, sampai aku cinta kepada seorang hamba. Tuh kalau Allah sudah cinta Pak kepada kita, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa lisanahu alladhi yantiqu bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Itu hadis qudsi. Kalau Allah sudah cinta kepada seorang hamba, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, aku akan menjadi pendengarannya, aku akan menjadi penglihatannya, lisannya aku yang berkata, tangannya aku yang menyentuh, kakinya aku yang berjalan. Artinya apa? Kalau orang itu sudah dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, telinganya akan dijaga oleh Allah, matanya akan dijaga oleh Allah, lisannya akan dijaga oleh Allah, tangannya akan diberkahi oleh Allah, kakinya akan dilindungi, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Batis nang sudah diberkahi oleh Allah, inya kada mau tulak ke diskotik, inya kada mau tulak bedangdutan, inya kada mau tulak bekaraokean, inya kada mau tulak menyaung ayam, inya maunya tulak ke majelis taklim, ke pengajian, ke haul. Nah kayak kita nih, dimudahkan langkah kaki kita menuju tempat yang mulia ini, itu tanda batis kita diberkahi lawan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita tuh amun ada habib, ada kiai, ada ustadz, ada syekh, anak tuh dibawa, dijapayakan. Habib, kiai, minta japayakan anak ulun supaya jadi orang yang soleh, soleha. Kenapa? Karena tangannya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita nang kada nang itu kada usah juga kisah-kisah nang mah anak menjapai anak urang. Long pinasawan bener ya anak urang. Saban malam mengocok. Kisah anak menjapai anak urang. Sawan anak urang. Bukannya dapat keberkahan.
Itu matanya dijaga lawan Allah. Inya kada hendak melihat hal-hal yang diharamkan lawan Allah Subhanahu wa taala. Inya hendak melihat aulia Allah Subhanahu wa taala. Inya hendak melihat Al-Qur'an. Inya hendak melihat orang nang bermajlisan. Itu nang hendak dilihatnya. Telinganya kada ketuju mendengar gibah, namimah, fitnah dan segala macam. Telinganya ketuju mendengar Al-Qur'an. Telinganya ketujuh mendengar salawat kepada Nabi. Telinganya ketujuh mendengar majelis-majelis talim yang mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Limbah itu apa lagi? Lisannya kada ketujuh menggibahi orang. Lisannya kada ketujuh menyambati orang. Nah kayak apa caranya sekira kita dicintai Allah? Gawi nang wajib, tambahi laun sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu yang terjadi kepada mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala. Nah mudah-mudahan kita seberataan mendapatkan keberkahan mereka para aulia Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan keberkahan daripada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala berkat perkumpulan yang mulia ini anak-anak kita dijadikan anak-anak yang saleh salehah, anak-anak yang mencintai Allah, dicintai oleh Allah, anak-anak yang mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dicintai oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala bagaimana perkumpulan kita di siang hari yang mulia ini, mudah-mudahan besok kelak di akhirat kita dikumpulkan bersama Nabi Muhammad, di bawah bendera Nabi Muhammad, di telaga bersama Nabi besar Muhammad, di dalam surga bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'al jama'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin hanya ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Habib Muhammad Adha bin Segaf Al-Idrus atas penyampaian tausiahnya. Mudah-mudahan kita semua bisa mengambil pelajaran dari apa yang telah beliau sampaikan dan kita bisa menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Acara berikutnya doa. Untuk membaca doa kami mintakan kepada Habib Abdullah Zain Bahashim. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sabarataan yang ulun hormati dan sangat ulun cintai, izinkanlah ulun membacakan doa penutup, doa selamat terakhir ini dengan didahului dengan khutbus selawat. Mudahan kita mendapat berkat dan syafaat dari Nabi kita di tengah masyarakat nanti. Doa khutbus selawat ini, selawat kutub ini dimulai atau dipopulerkan oleh Habib Ali Pekalongan, Ali bin Yahya Pekalongan. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidis sadat qutbil bidayat wan nihayat. Khalifatillahi fi huzainil ardi was samawati wa ala alihi wa sahbihi madamati sadat wal qadat. Salatan tabtahu lana abwabal khairat was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa fi rizqina wa fi auladina wa ala ihwanina minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ayna makanu fi jami'il jihad wal bilad. Wa tunjina biha wa iyahum min jami'il ahwali wal afat wa min syarril hayati wa syarril mamat ya waliyal hasanat wa yaqadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina wa taubatan qablal mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin alaina fi syakaratil mautina wa najata minan nari wal afwa indal hisab wa amanna minal ajab wa nasibam minal jannah warzuqna najara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya akramar akramin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa antakfira lana wa tarhamna lanakun minal khosirin wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakun minal khosirin.
wa tub alaina innaka at-tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairil kasidin Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih kepada Habib Abdullah Zain bin Bashim. Dengan pembacaan doa tadi maka berakhir pula acara kita pada hari ini dalam rangka haul ayah kita Habib Sulaiman bin Umar Bashim. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih banyak atas kehadiran Buhan Pian-Pian Berataan, dan kami juga memohonkan maaf apabila terdapat kekurangan. Dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, acara kita tutup sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon kepada para habaib, para guru agama untuk masuk ke rumah Ayahanda Al Habib Sulaiman karena untuk menyantap hidangan yang telah disediakan. Sekali lagi kepada para habaib dan para guru-guru agama untuk masuk ke rumah Ayahanda Al Habib Sulaiman. Sedikit ulun sampaikan, itu ada air penerang hati yang sudah dibacakan doa. Itu hadiahnya kurang 10.000 rupiah. Itu ada di depan. Itu sudah dibacakan doa. Mudah-mudahan dengan didoakan itu, mudah-mudahan hati kita menjadi tenang. Amin ya rabbal alamin. Ya silakan. Bun. Oh, nggih, terima kasih banyak. Allahumma salli